Awˬ hk'aw lo maˇ sheˍ leh, nyi peˇ teˇ nyi ponˇ k'ai chaw yeˇ liˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh g'a yaw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ continue bon g'a g'aw g'a lo daꞈ sheˍ leh. Oˇ hk'e yaꞈ nyi a ciˉ yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ ngaw ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ lawn nuˇ awˬ conquer with God's word k'oˆ sheˍ. Conquer with God's word k'oˆ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh a nyi g'a sheˍ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ. Nawˬ a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ te leh g'a ve gaˇ laˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo ngaˬ lehˬ maˇ g'a ve gaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ mehˍ. All kind of competition lehˬ, Olympic game le g'a ve gaˇ sheˍ. Gold, as many as gold kaꞈ meh k'o gaˇ sheˍ cawˬ yaˇ. China maˇ g'a sheˍ nyi k'o, yawˇ China gold maˇ heˆ. Hk'e kaˇ laˇ na ve shawˍ. Hk'e ve g'a gaˇ sheˍ teˇ nyi teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, g'a gaˇ sheˍ, win, win, win. Oˇ hk'e te teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ sheˍ lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ competition, a htoꞈ teˇ ceuˬ hkehˍ daꞈ le g'a hpawˇ chehˇ gaˇ yaˇ. G'a hpawˇ g'a cawˬ gaˇ yeˬ lehˬ, cawˬ physical hpawˇ g'a gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ le maˇ g'a gaˇ leh maˇ k'oˆ, a htoꞈ le g'a gaˇ sheˍ, maˇ paˍ hteˇ le g'a gaˇ sheˍ, taˇ kawˆ hteˇ le g'a gaˇ sheˍ leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ hkehˍ le g'a gaˇ yeˬ teˇ ceuˬ cawˬ yaˇ, chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ. I said this before. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ pa na ngaˬ sheˍ hkehˇ maˍ law ma leh k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ awˬ hkehˇ taˇ heˆ ce. Hkehˇ nawˬ g'a gaˇ ve, Yeˍsuˆ heˆ te ce k'oˆ yaw mehˍ yawˇ ve. Ngaˬ k'oˆ yaw ce, ce cawˬ g'a mehˍ, ce cawˬ maˇ g'a yaw ve lehˬ, k'oˆ ve, ce g'a ve ce lawˇ la heˆ daꞈ hpehꞈ ve, nawˬ maˇ g'a Yeˍsuˆ na ve, na ve mehˍ ve nawˬ na mehˍ ve nawˬ g'a ve nawˬ miˬ guiˬ a geh ce lehˬ, ce teˇ maˇ a ce cawˬ ce. Chi ve g'a sheˍ awˬ lawn yawˇ ngaˬ k'oˆ ve, taˇ heˆ hkehˇ teˇ ceuˬ heˆ ve, pa haˍ cawˬ lawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law lehˬ, hk'e ve taˇ heˆ ve g'a hpawˇ, yawˇ a nyi nawˬ g'a gaˇ leh lehˬ, yawˇ na e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, g'a gaˇ taˇ cawˬ cawˬ lawˬ shawˍ shaˍ pa ce ce awˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. A ca teˇ g'aˇ bon maˍ ce k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pehˬ jaˇ biˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ yawˇ a ca heˆ daꞈ leh maˇ g'a awˬ ceuˬ. Chaw teˇ maˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ maˇ cawˬ la ve, yawˇ nawˬ a ca heˆ daꞈ leh maˇ g'a awˬ ceuˬ mehˍ. A htoꞈ te leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lehˬ, shu a heˆ daꞈ sheˍ, nyi ma iˍ mvuh sheˍ, heˆ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ taˇ te ve pa taw, nawˬ hk'oˆ kuˇ le, yawˇ haꞈ maˇ g'a awˬ ceuˬ, yawˇ maˇ kuˇ hk'aw le ce lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ maˇ jaˇ ve pa taw, hk'e le haꞈ pehnˇ sheˍ, teˇ hkeh la hkeh neh maˇ cawˬ ve, shu teˇ peˍ ve teˇ cawˇ, shu nyiˇ peˍ ve shehˍ cawˇ lehˬ, shu leh teˇ shawˉ ve hki shawˉ lehˬ, shu tennis shoe shu ve nuˇ ve yawˇ ka la ponˬ lehˬ, maˇ pa hteˇ sheˍ k'oˆ ve hehꞈ ve lehˬ, teˇ liˇ teˇ ngawˬ lehˬ, shu ve lawˇ yiˇ caˇ ve yawˇ, lawˇ yiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw pehꞈ ve pehꞈ hk'a mehˆ ve caˇ, uˇ ve uˇ ve hpehꞈ ve hk'e maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ sheˍ cawˬ ve, nawˬ ve hpaˇ ve ma ca heˆ daꞈ leh maˇ g'a ce, yawˇ maˇ kuˇ hk'aw leh nawˬ haꞈ awˬ lawn yawˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ pehˬ laˬ biˇ laˬ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ pa taw leh, yawˇ nawˬ haꞈ g'a sheˍ lehˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ k'oˆ sheˍ lawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laˬ tuˬ teˇ maˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laˬ tuˬ teˇ maˇ loˍ sheˍ mehˍ. A meh awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a chi ve, Chiˇ mvuh sheˍ ve teˇ lawˇ teˇ chi k'awˇ leh leh teˇ maˇ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ haꞈ maˇ g'a te yaˇ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ laꞈ sheˍ jaˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ a nyi maˇ g'a te yaˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo g'a kiˇ laˬ law mehˍ. Maˇ kiˇ laˬ ve lehˬ teˇ yaˇ ve sheˍ yaˇ. Moˉseˍ ve tawˇ hkawˇ, liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a kiˇ laˬ sheˍ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, love your neighbor as you love yourself k'oˆ ce. Nawˬ ve awˬ chawˇ a haꞈ nawˬ haꞈ hk'a shaˍ k'oˆ kiˇ laˬ ve lehˬ, a new commandment ve teˇ hpaˍ mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kiˇ laˬ ve G'uiˬsha maˇ g'a te yaˇ awˬ ceuˬ a nyi. Liꞈ hpu k'o Chiˇ mvuh sheˍ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ, ngaˬ nawˬ haꞈ maˇ g'a te yaˇ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo kiˇ laˬ sheˍ yaˇ. Nyi heˆ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ ngaˬ shiˍ chehˇ. Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma nuˇ na sheˍ, humble hpehꞈ sheˍ lehˬ, cawˬ sheˍ ngaˬ shiˍ chehˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaˇ. Maꞈhtehˍ 5 maˇ 5 maˇ, Maꞈhtehˍ 5 maˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'aw ve kehˬ htaꞈ taˉ leh bon maˍ ce, awˬ ceuˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ shiˍ chehˇ. Ca k'oˆ daꞈ k'o, chi maˇ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ shu yaˇ ve ha ceh, heˆ daꞈ yaˇ daꞈ hkiˬ shaˍ, ha ceh te daꞈ yaˇ nyi g'a shiˍ chehˇ yaˇ leh. Hk'e ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo te laˬ tuˬ yaˇ. Moˉseˍ ve tawˇ hkawˇ leh a nyi oˇ commandment tehꞈ Yeˍsuˆ a nyi a ve ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˉ pehꞈ laˬ sheˍ oˇ ve teˇ hpaˍ a nyi awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ tuˬ loˍ yaˇ. Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve enemy teˇ hpaˍ nawˬ revenge taˇ te k'oˆ sheˍ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ ve k'oˆ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ pa taw leh, yaˇ tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Chi pa taw, a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ tuˬ teˇ maˇ lehˬ, number one, first and priority hpehꞈ yaˇ-oˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ tuˬ teˇ maˇ. If we put all these things in our heart, awˬ ceuˬ nyi hk'e taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kehˬ laˬ ve, G'uiˬsha haꞈ a nyi maˇ g'a te yaˇ ce. Therefore we know we are conquer with God's word. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh nawˬ g'a shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'aw le, k'oˆ ce, we cannot fight within our own strength, but God's. Pawˇluꞈ k'oˆ ce, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ leh yuˬ leh bawˆ maˇ g'a awˬ ceuˬ mehˍ. Bawˆ maˇ g'a. Nawˬ hkanˍ hpu hk'aw to Piˇliˇpiˆ, nawˬ maˇ suh ve te le hk'aw to maˇ iˍ le leh, bicep teˇ hpaˍ shuˍ teˇ hpaˍ hk'aw to iˍ le iˍ leh, hk'aw to te le te, Saˍtanˍ haꞈ nawˬ bawˆ maˇ g'a awˬ ceuˬ mehˍ. Ca bawˆ maˇ hk'aw to iˍ le iˍ. Hk'aw to cuˇ yiˍ cawˇ le cawˇ, Saˍtanˍ haꞈ bawˆ maˇ ce. Hk'e maˇ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ cuˇ ve nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ yaˇ-oˬ, nawˬ bawˆ g'a ce yaˇ. Yourself impossible. You cannot fight at all with Satan. But by the power of our Lord Jesus Christ, yeah, everything possible with you. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˍ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ ve nawˬ Saˍtanˍ haꞈ bawˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ, teˇ ceuˬ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ ceuˬ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. God's word we, God's word, yes, we are indeed conquer. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ yaˇ ce, nawˬ bawˆ g'a tuˬ nawˬ liˇ te g'awˬ ce. Maˇ heˆ leh te ve, nyi g'a leh bawˆ g'a chehˇ la nawˬ. Nawˬ bawˆ g'a chehˇ la, a htoꞈ teˇ ceuˬ le nawˬ bawˆ maˇ g'a leh ceˇ ce, a htoꞈ teˇ ceuˬ le nawˬ bawˆ maˇ g'a leh nawˬ shu pawˆ chehˇ ce. Maˇ heˆ awˬ, nawˬ try te g'awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ le a maˇ k'oˆ, nawˬ bawˆ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ bawˆ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ leh, chaw aˉ laiˉ awˬ hk'aw lo g'awˇ ve leh a nyi teˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, discover God's word ce mehˍ. Discover God's word, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hpawˇ ca g'a ce awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ. Chi pa taw a nyi g'a ce. Roˉmaꞈ 10, 17 maˇ k'oˆ, so then faith comes from hearing the message, and the message comes through preaching Christ. K'oˆ ve mehˍ. Chaw Laˇ huˍ ve k'oˆ k'oˆ le, Laˇ huˍ k'oˆ ve, hk'e te leh yonˍ ce g'awˬ leh g'a kaˇ ce a pa taw yaˇ-oˬ, g'a kaˇ ce le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ce yaˇ-oˬ leh k'oˆ ce pa taw yaˇ ce. A nyi yonˍ ce awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ce pa taw leh a nyi yonˍ ce awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ leh, yonˍ ce g'a htoˇ le, shu Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ maˍ ce ha pa taw leh a nyi na yuˬ pa taw leh a nyi yonˍ ce mehˍ. A nyi yonˍ ce awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ g'aˇ ce teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. Yonˍ ce teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo nehˇ hpawˇ taˇ te ve, te ve, yaꞈ hpawˇ, hehnˇ hpawˇ awˬ ceuˬ cawˬ ve. So that faith comes from hearing ce mehˍ. Maˍ paˍ maˇ cawˬ ve a nyi yonˍ tuˬ ca te maˇ g'a. Maˍ paˍ cawˬ yaˇ pa taw a nyi yonˍ ce. A nyi awˬ k'awꞈ VLBC taˍ teˇ yanˇ htaˇ maˍ paˍ cawˬ maˇ cawˬ. A nyi a ca nyi teˇ maˇ lehˬ a nyi teˇ ceuˬ peˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ peˇ teˇ ceuˬ hk'e nehˇ maˍ ce, training te ce, laiˉ ceuˬ te ce lehˬ, pa taw leh awˬ miˇ miˇ a meh leh hto nyi hto nyi g'a leh, teˇ ceuˬ le le a yaꞈ sheˍ a nyi g'a mawˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ a lehˬ, a nyi shu teˇ kaˇ lo hpu taˇ shi taˇ taˇ leh k'oˆ ve a nyi taˇ maˇ g'a yeˬ maˇ cawˬ, a nyi taˇ viˇ g'a sheˍ sheˍ mehˍ. Paˇ kaꞈ leh piˇ ve taˇ viˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ lehˬ, taˇ viˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ lehˬ, hk'e ve, chi pa taw leh iˉ laˇ mvuhˇ laˇ sheˍ awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ kaˇ ce pa taw leh tawˇ hkawˇ a htoꞈ te leh kaˇ le, shu maˍ paˍ maˍ ce pa taw, accept te leh haꞈ yuˬ nyi ma hk'aw g'awˇ e pa taw leh, nawˬ iˉ laˇ mvuhˇ laˇ sheˍ. Iˉ laˇ mvuhˇ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yuˬ leh yuˬ ciˇ a lehˬ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ bawˆ e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ g'a sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Shu hpawˇ taˇ te ve a nyi Hkriꞈ yaˇ. Shu hpawˇ taˇ te ve, ce hpawˇ taˇ te ve, ha ceh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'a nyi ha ceh g'a bawˆ daꞈ lawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve nawˬ heˆ daꞈ leh k'oˆ ve nawˬ heˆ daꞈ tuˬ a hk'aw maˇ cawˬ hawˬ. Hkriꞈ yaˇ shu ha lehˬ, behˆ daꞈ ve, chuˆ daꞈ ve, hteˇ daꞈ ve leh k'oˆ ve nawˬ surrender te, give up te, I don't want to involve this lehˬ, ngaˬ give up ngaˬ maˇ te-oˬ leh k'oˆ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, Saˍtanˍ haˉ ve nawˬ hk'e k'oˆ maˇ nawˬ give up te maˇ g'a. Saˍtanˍ haˉ ve nawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ power, strength lehˬ, awˬ shaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw leh, yuˬ leh haˉ ceh bawˆ kehˬ mehˉ ve, he try to destroy your spirit, your soul lehˬ, yawˇ nawˬ ve G'uiˬsha caˍ daꞈ sheˍ yawˇ awˬ ceuˬ htaꞈ te yuˬ te shiˉ tuˬ laˇ shawˍ ve. Yoˇhanˬ 11:15 k'o kaꞈ taˇ shiˍ sheˍ. Yeˍsuˆ chaw hk'oˆ chaw naˉ la e teˇ yanˇ htaˇ, luˬ yuˬ leh dawˇ suh tuˬ awˬ pon chaw hk'oˆ chaw naˉ la e ce. G'uiˬsha yawˇ la e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yawˇ awˬ bon pehˍ tuˬ lehˬ, awˬ bon a ceh leh mehˆ mehˆ abundantly grace pehˍ tuˬ, hk'a pehˍ vaˇ pehˍ tuˬ Yeˍsuˆ yawˇ hk'e ve la ce k'oˆ ve. Chi pa taw leh, hk'e ve Saˍtanˍ lehˬ a nyi bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'aˇ sheˍ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ, shu hpawˇ taˇ te ve, shu ve lehˬ, a nyi ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ yaꞈ sheˍ sheˍ, a nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma lu sheˍ sheˍ, awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ-oˬ. Oˇ ngaˬ yaˇ paˍ, ngaˬ yaˇ miˇ, oˇ ngaˬ ve VOC group teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ lawˬ chi kehˬ leh oˇ kehˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ, mehˆ g'uˇ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ, mehˆ g'uˇ taˇ yaˇ ve, yawˇ G'uiˬsha te leh, yawˇ ve ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ awˬ pon, a nyi awˬ pon ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, faith come from hearing ce, yonˍ kaˇ sheˍ pa taw leh yonˍ sheˍ k'oˆ ce. Kaˇ sheˍ pa taw leh yonˍ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ sheˍ pa taw leh yonˍ sheˍ. A shu le, Saˍkehˇ yawˇ awˉ lawˬ htaˇ, awˉ lawˬ htaˇ ve yawˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ mehˍ. Yawˇ awˬ hk'awꞈ ca shaw ce k'oˆ ve lehˬ, governor yawˇ a $10 k'oˆ ve, $15 yawˇ ve baˆ cawˬ ce. $15 ke laˇ maˇ ke laˇ, maˇ ke, maˇ ke ve, jeˬ jawˇmawˇ geh k'ai ve le k'oˆ ve yawˇ k'oˆ le, $15 piˇ ve ce. $5 yawˇ hk'oˆ ceh ce, $10 hk'oˆ piˇ ce mehˍ. Yawˇ hpu maˇ jaˇ, shaˍ pawˍ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ nyi, Yeˍsuˆ shuˍ lo laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpu leh k'oˆ leh yawˇ g'a kaˇ chehˇ pa taw leh, yawˇ nehˬ leh ngawˬ maˇ mawˬ te pa taw leh, naˬ cawˇ lo suhˉ tehꞈ taˉ leh ngawˬ chehˇ ce k'oˆ ce. Yeˍsuˆ shiˍ chehˇ ve nawˉ taˉ leh, uˍ teˇ yanˇ htaˇ Saˍkehˇ yawˇ hkawehˇ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ yawˇ shaw plan shaw teˇ g'aˇ yaw leh leh va, Saˍkehˇ G'uiˬsha ve k'oˆ k'oˆ a tuˬ, yawˇ gaˬ leh Saˍkehˇ yaˇ la ngaˇ ve yawˇ k'oˆ kaꞈ, ca ha mawˬ yawˇ ve hpehˇ te mehˍ Saˍkehˇ yawˇ te htawˇ nehˬ leh a, awˬ lawn ve, yawˇ naˍ paw nawˉ chehˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn kaˇ chehˇ pa taw leh, oˇ Yeˍsuˆ a pa cuˇ ve maˇ hpehˇ law leh yawˇ yonˍ leh a naˆ Yeˍsuˆ geh teˇ k'ai. Saˍkehˇ, Pawˇluꞈ liˇ hkeh yaˇ-oˬ, Pawˇluꞈ htaˇ ve yawˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ mehˍ sheˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ naˆ hpehꞈ yaˇ pa taw leh yawˇ maˇ dawˇ le taˍ haˉ cawˬ leh peꞈ leh haˉ te lo g'a yuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ yawˇ k'ai sheˍ, Daˍmaˍsehˆ mvuhˇ miˬ lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ, a shu iˉ shiˍ sheˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo awˬ g'aˇ la leh yawˇ mehˆ hk'aw k'awꞈ kehˬ leh mvuhˇ ciˇ te ve, nyi ma g'a hpehꞈ leh maˇ cawˬ k'oˆ sheˍ k'oˆ sheˍ. Lehˬ mawˬ k'oˆ leh mehˆ hk'a ngawˇ mawˇ leh zuhˇ shehˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ hkawˇ bawˇ taˉ e k'oˆ sheˍ lehˬ, nawˬ hk'oˆ te leh ngaˬ ha hk'e taw maˇ ceh ciˍ yaꞈ leh le k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ maˇ ciˍ yaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ tuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ te, Yeˍsuˆ yaˇ ciˍ yaꞈ sheˍ. Pawˇluꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ yaˇ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha geh teˇ htawˇ leh k'awꞈ yaꞈ-oˬ, the lost story lehˬ, a nyi remember k'awꞈ te leh, hk'e ve g'a kaˇ yaˇ pa taw G'uiˬsha geh Paul mission to leh, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e te Yeˍsuˆ geh k'awꞈ peꞈ teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ sheˍ, teˇ kaꞈ peˇ teˇ kaꞈ ca maˍ sheˍ, teˇ pawˆ htaˇ lawˬ diˆ lo bon ca maˍ teˇ yanˇ lo kaꞈ Pawˇluꞈ miˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ la leh, ve leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve leh, lawˬ diˆ leh awˬ yawˇ yehˬ kaꞈ le a kaˉ tuˬ ve sheˍ, Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ sheˍ k'oˆ g'a shiˍ ciˇ yaˇ leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ nyi htaˇ yawˇ bon ca maˍ sheˍ leh, kaˇ shiˍ teˇ maˇ a nyi loˍ mehˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ kaˇ ve, teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ taˍ taˇ ve a, teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ taˇ chehˇ ve nawˬ heˆ daꞈ leh maˇ g'a-oˬ. Teˇ hpawˇ kaˇ ve geh la leh, yuˬ ciˇ la leh, a naˆ ha te nu cuˇ caˇ leh g'a tuˬ awˬ pon te tuˬ a nyi loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hpuˇ ca mawˬ ve laˇ k'oˆ sheˍ leh, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca g'a ve laˇ, nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ laˬ ve laˇ, teˇ lawˇ ve pa shehˆ gaˬ la, mehˆ ve 1 to 10 hk'aw leh, scale 1 to 10, 5 laˇ, 6, 7, 8, 9 laˇ, 10, 10 ve daꞈ ve yaˇ. Or 1 to 100, 100 daꞈ ve yaˇ leh, hk'e ve a nyi scale 1 to 10, 10 gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ k'o pehꞈ ve biˇ biˇ laˬ leh, pehꞈ ve biˇ laˬ ve k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'o maˇ lawˬ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a maˇ ceh te la teˇ yanˇ htaˇ shu hk'oˆ hkawˇ na ve laˇ mehˍ. Chi hk'e liˇ te tawˇ le, oˇ hk'e liˇ te ve naˆ g'oˇ ve, chi hk'e liˇ te ngawˬ cawˇ, oˇ hk'e liˇ te ngawˬ cawˇ. Oˇ a mehˍ mvuhˇ cha ve chiˇ jaˇ leh k'oˆ geh yaw, shiˍ nyi teˇ pawˆ leh naˆ chaw gaˇ cuˇ lo hehꞈ. Naˆ ve law mehˍ. Oˇ g'aˇ nuˇ ve yeˬ a mehˍ keh, tuˬ hk'oˆ na leh tuˬ chehˇ ve naˆ ve, oˇ g'aˇ nuˇ ve yeˬ a. Oˇ g'aˇ nuˇ ve, oˇ g'aˇ tuˬ chehˇ ve law, oˇ g'aˇ nuˇ ve yeˬ a. Ngaˬ te teˇ pawˆ k'oˆ ve, nawˬ naˍ maˇ te te htaˇ, hk'a pehˇ hk'aˬ htaˇ liˇ piˇ chehˇ ve nawˬ hk'aˇ k'oˆ ve tcuh leh awˬ lo teˇ maˬ hk'a oˬ, hk'a oˬ hpfuhˍ leh nawˬ ciˇ te htaˇ, hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ ve leh mvuhˇ teˇ hkui la awˬ hoˉ yaˇ ve ve nawˬ shiˍ awˬ nawˬ naˉ lo le awˬ g'aˇ hk'e maˇ maˇ cawˬ hpehꞈ. Chi hk'a shuˍ mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ, liꞈ hpu lawˬ chehˇ lehˬ, bon yehˬ cuˇ yehˬ G'uiˬsha รัฐบาล liˇ a hk'aw hpehꞈ chehˇ ve k'ai ve chehˇ, nawˬ k'ai chehˇ chi ceuˬ leh leh va, maˇ shiˍ haiˬ oˬ mehˍ. Maˇ shiˍ haiˬ oˬ, maˇ meh taˇ k'oˆ yaw k'oˆ yaw. Hk'a k'ai G'uiˬsha yuˬ leh k'ai te G'uiˬsha yawˇ hk'e nawˬ te ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shaˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw a tuˬ k'oˆ ve, the book of life k'awꞈ ve leh, to a liˇ k'awꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve k'oˆ leh nyi ma luˇ lehˬ, hk'e pa te nawˬ maˇ g'aˇ mehˍ, g'aˇ k'oˆ chehˇ liˇ maˇ g'aˇ oˬ hk'e hpehꞈ ve Ngaˬ kuˇ cawˬ lehˬ, as I said before, whoever read more of the Bible, more discover God's word. A shu leh maˇ k'oˆ, liꞈ hpu haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh g'awˇ ve, Genesis to Revelation. Haˉ ceh lehˬ, liꞈ hpu haˉ ceh shaˉ g'awˇ ve, shaˉ g'awˇ gaˇ nyi mehˍ, shaˉ g'awˇ ve, shaˉ g'awˇ gaˇ nyi mehˍ, shaˉ g'awˇ ve, shaˉ g'awˇ gaˇ nyi mehˍ. Nawˬ g'aw maˇ ve lehˬ, nawˬ liꞈ hpu haˉ ceh awˬ lawn awˬ tanˇ shiˍ yaˇ. G'aw k'ai, g'aw k'ai leh, a yiˇ jaˇ ceh chapter verse teˇ ve nawˬ highlight te laˬ. Nawˬ bon maˍ htaˇ yuˬ la awˬ g'aˇ piˇ shaˍ. Everything very important hk'e teˇ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu teˇ maˇ highlight te a yuˬ leh, teˇ maˇ discussion ve lehˬ, oˇ daꞈ, yehˬ daꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aw k'oˆ gaˇ sheˍ, shaˉ g'awˇ ve shaˉ shiˍ, shaˉ g'awˇ ve shaˉ shiˍ, shaˉ g'awˇ ve G'uiˬsha shaˉ kawˆ, shaˉ g'awˇ ve G'uiˬsha k'oˆ kaˇ g'a teˇ g'aˇ, shaˉ g'awˇ ve awˬ chawˇ paˇ haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ te leh shaˉ awˬ hk'aw lo a nyi tawˆ e yaw. Maˇ g'awˇ ve shu kuˇ chehˇ na te ve, teˇ pawˆ pawˆ ve na, teˇ pawˆ pawˆ ve maˇ na gaˇ ve cawˬ. Liꞈ hpu g'aw sheˍ, liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve, g'aw leh g'aw baˇ daˇ leh mehˍ mehˍ, g'aw piˇ ve, teˇ maˇ le le, note te la, highlight te la leh hk'e sheˍ. Hk'e htaˇ maˇ daꞈ, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ haˉ jaˇ yeˇ pa taw la yawˇ yaˇ kuˬ tiˉ leh cawˇ sheˍ miˬguiˬ chaw la hk'e te, k'oˆ awˬ noˆ ve, k'oˆ piˇ hk'e te sheˍ. Hk'e tcuh piˇ cawˬ na ve, nawˬ shaˉ g'awˇ ve shaˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ve leh shaˍ maˇ yaˇ oˬ. Yeˍraˍmiˆ 19 leh 13 leh k'oˆ ve, Jeremiah 29:39, Seek me and find, ngaˬ ha g'a ca nyi ngaˬ ha mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Seek me, you will find. Maꞈhtehˍ suhˍ maˇ suhˍ maˇ k'oˆ le, familiar chapter leh and verse awˬ hk'aw lo, htawˇ htawˇ ve hpaw lo ca ca ve mawˬ lehˬ, oˇ ve lawˇ lawˇ hpehꞈ lawˇ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ k'o pehˬ biˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ free offer hpehꞈ ve mehˍ. A nyi g'a cuˇ caˇ leh step up te leh, g'a ca te htaˇ maˇ mawˬ leh k'oˆ maˇ ve lawˬ, mawˬ tuˬ ca g'a tuˬ biˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ a nyi a k'oˆ a sheh sheˍ yaˇ oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo digest with God's word ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo geh te htaˇ break down te ve. Nawˬ awˬ caˇ e te htaˇ ve teˇ hpaˍ oˬ, nawˬ awˬ caˇ e te htaˇ choose te leh, awˬ neh neh pehˇ leh dawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Leh dawˇ ve teˇ chi awˬ to awˬ hk'aw geh te htaˇ, yawˇ ve cawˬ, oˇ nawˬ neh awˬ hk'aw lo peˇ ce lehˬ, kidney awˬ hk'aw lo peˇ ce, liver awˬ hk'aw lo peˇ ce, lung awˬ hk'aw lo peˇ ce, teˇ kaˇ teˇ kaˇ shuˍ peˇ ve yaw. Break down leh caˇ peˇ te htaˇ, digest te, digest te leh ve yaw. A nawˬ liꞈ hpu a ve teˇ hpaˍ oˬ, digest God's word ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi caˇ g'a ve ce. Caˇ ceh pa caˇ ve hk'e le caˇ leh awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon, biˇ lonˉ hk'oˆ liˇ yehˇ g'a tuˬ lehˬ, haꞈ daꞈ hk'oˆ liˇ yehˇ g'a tuˬ, yeˇ hkanˍ hk'oˆ liˇ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon, laiˬ ciˉ awˬ pon yehˇ g'a tuˬ geh ve htaˇ, chaw 1 Peˍtruˆ 2:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Be like a newborn baby ce mehˍ, always thirsty for the spiritual milk. Chaw yaˇ nyi a ve teˇ hpaˍ oˬ, na nyi hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ gaˇ jaˇ sheˍ, nyi na chaw yaˇ nyi hk'a cawˬ a nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ce, hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ digest te gaˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ caˇ gaˇ jaˇ sheˍ, chaw yaˇ nyi a meh paw leh na nyi tawˍ ve sheˍ, hk'aˬ htaˇ g'a tawˍ ve yoˬ leh, every hour ve sheˍ. Maˇ k'oˆ, na nyi a ceh nyi ve yawˇ hawˇ a sheˍ, a ceh nyi ve a ceh hawˇ a sheˍ, yawˇ formula na nyi dawˇ gaˇ ve. Oˇ ve hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo caˇ tiꞈ g'a ve, digest hpehꞈ ve, a nyi awˬ hk'aw lo geh g'a ve, a te ceh hk'aw lo k'ai g'a ve k'oˆ sheˍ lawˬ. A nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ leh ve teˇ hpaˍ oˬ, a nyi awˬ g'a caˇ tuˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yawˬ ve awˬ ceuˬ a nyi shiˍ yaˇ leh, hk'e pa taw leh spiritual milk k'oˆ leh a nyi kehˉ g'a ve ceh lehˬ, so that by drinking it you may grow and save. Oˇ suhˍ shaˍ hpawˇ a nyi caˇ sheˍ, awˬ caˇ sheˍ, a k'aˉ dawˇ sheˍ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ protein caˇ sheˍ leh protein hpawˇ ve vegetable hpawˇ caˇ sheˍ lehˬ, laꞈ chi caˇ sheˍ yaˇ a nyi yaˇ maˇ toˇ k'o, co a hpawˇ leh a nyi caˇ g'a ve ceh, a nyi drink and you may grow and save lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ k'o caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ iˍ laˇ mawˬ leh g'a ponˬ tuˬ yaˇ loˬ ceh. If we need to grow lehˬ, nice and healthy way physical, we need to eat food. Oˇ to shaˍ hpawˇ iˍ laˇ mawˬ laˇ ve gaˇ ve awˬ g'a caˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yuˬ caˇ, caˇ tuˬ ve mvuhˇ ngawˬ k'oˆ yehˬ, chaw mvuhˇ k'oˆ lehˬ, mvuhˇ k'o k'o ke, bear, swallow leh dawˇ ke pe lehˬ, ve giˇ caweh ve digestive awˬ lawn awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ suhˍ piˇ ve, awˬ hk'e g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ mawˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le a nyi shaˍ tiꞈ taˍ tawˇ ve yaˇ oˬ. Your word I will found chi mehˍ. Your word, your word I will found at it and G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a mawˬ leh ngaˬ caˇ tuˬ yaˇ oˬ ceh. Yeˍraˍmiˆ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ a, Your word I will found and I ate them. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi caˇ leh a nyi caˇ tuˬ ceh mehˍ. Hkriꞈ yaˇ nawˬ caˇ tuˬ k'awꞈ k'awꞈ htaˇ maˇ shiˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ maˍ e teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hk'a k'awꞈ awˬ lawn nawˬ caˇ ve chi pa taw, hk'a tuˬ teˇ maˇ k'oˆ ve. Piˇ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ lehˬ, a nyi ve shiˍ yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ nawˬ k'oˆ cawˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˇ ve shiˍ yaˇ, caˇ ve shiˍ k'oˆ pa, awˬ to hk'oˆ geh teˇ g'aˇ a nyi taˇ nyi hk'a htaˇ liˇ chehˇ dawˬ ve laˬ a nyi awˬ hk'aw lo a nyi heh chi oˇ k'o, oˇ k'o na nuˇ leh dawˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, heˆ heˆ ve heh chi caˇ g'a ve ceh a ve le teˇ hpaˍ, heh chi caˇ g'a ve ceh. A meh na nuˇ dawˇ yaˇ mehˆ maˍ nyi heh chi caˇ g'a yaˇ g'a yaˇ. Yeˍraˍmiˆ, Iˉsaˍyaˆ 55 leh 1 maˇ tehꞈ sheh leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon laˬ sheˍ hk'aw k'oˆ le k'oˆ ve, a shu a kanˉ shiˍ ceh ngaˇ geh laˬ, awˬ hk'oˆ maˇ hpehꞈ piˇ awˬ k'oˆ ce. Awˬ miˇ ceh ngaˇ geh laˬ, awˬ hk'oˆ maˇ g'a piˇ awˬ k'oˆ ce. Ngaˇ geh ve, pehˇ yiˇ ve cawˬ, na nuˇ cawˬ leh a kanˉ leh awˬ teˇ hpaˍ free k'oˆ ce, free of charge k'oˆ ve. Awˬ a yiˇ jaˇ lehˬ, a kanˉ a yiˇ jaˇ mehˍ, pehˇ yiˇ awˬ hk'awˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ, na nuˇ awˬ hk'awˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, laˬ oˬ ngaˇ geh, ngaˇ free nawˬ a pehꞈ la ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ yawˇ k'oˆ ce. Hk'oˆ taw ma awˬ hk'oˆ hk'aˇ le, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ yawˇ ce free ce nawˬ a pehꞈ la ce. A kanˉ k'oˆ yaꞈ mehˍ, physical hpawˇ ve a kanˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ, co a hpawˇ ve a kanˉ. Co a hpawˇ ve awˬ g'aˇ nyi jaˇ ce, G'uiˬsha geh k'ai maˇ gaˇ ce, co te te leh dawˇ a gaˇ hpehꞈ bawˬ leh awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ hkehˇ te ce hpehꞈ bawˬ ce ce, Yeˍsuˆ yawˇ geh laˬ oˬ, yawˇ dawˇ sha tuˬ, nawˬ a awˬ to awˬ hk'aw lo a kanˉ cawˬ ve, cawˬ ve cawˬ hk'a yaꞈ ngaˇ pehꞈ law k'oˆ yaw, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo moisture hpehꞈ tuˬ lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo nature hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo a kanˉ 70% ce cawˬ ve. Body teˇ maˇ awˬ to, a nyi awˬ to 70% cawˬ ve. A kanˉ maˇ cawˬ leh awˬ to awˬ hk'aw lo dehydration hpehꞈ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo pa ha leh ceˇ tawˇ a tuˬ ve a lawˬ te tuˬ ve. Chi pa taw the first important lehˬ a kanˉ nawˬ awˬ to 70% g'a cawˬ ve awˬ to. A kanˉ a yiˇ jaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ offer te ce, free ce, co a hpawˇ ve a kanˉ nawˬ dawˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ pehꞈ la. Co a hpawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon free nawˬ a pehꞈ la ce. Nawˬ a to te leh maˇ cawˇ sheˍ awˬ te ca caˇ leh ca g'a leh ca te tuˬ sheˍ. Taˇ te chehˇ lo a naˆ yawˇ geh k'awꞈ la k'oˆ ve. Nawˬ yawˇ geh k'awꞈ jaˇ, yawˇ pehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ce lawˬ. Iˉsaˍyaˆ awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ ve yaw lehˬ, a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ to awˬ hk'aw geh leh hk'aˬ htaˇ liˇ nehˉ chehˇ ve mehˍ. A shaw, a shaw k'o hpehꞈ ve nehˉ chehˇ ve. Awˬ g'uˇ hkehˇ ca te ve geh geh teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ liˇ nehˉ chehˇ ve. A htoꞈ teˇ ceuˬ situation leh a htoꞈ teˇ ceuˬ pa la le, nawˬ nehˉ chehˇ ve pa taw leh yuˬ leh htanˇ hpehꞈ yaˇ, yuˬ leh defense hpehꞈ yaˇ, tawˍ daꞈ hpehꞈ yaˇ, nawˬ yuˬ leh bawˇ daꞈ hpehꞈ yaˇ leh nehˉ chehˇ ve. A shaw hpehꞈ ve nehˉ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ liˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ nehˉ chehˇ ve. Suhˍ sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ le, delight in God's word ce mehˍ, delight in God's word. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve ce lehˬ, Chiˇ mvuh sheˍ le, 119 leh 47 ma bon k'oˆ ce, I find pleasure in obeying your commands because I love them. Ngaˬ nawˬ suhˍ laˇ-oˬ ve hk'oˆ k'oˆ laˬ ve, Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ g'awˬ lehˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ sheˍ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ gaˇ sheˍ ve maˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ gaˇ sheˍ ve maˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ-oˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ hehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ a nyi g'a hehꞈ tuˬ ve yoˬ. Hk'e ve, Yeˍsuˆ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ cawˇ awˬ lawn ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ cawˇ yaˇ sheˍ nyi ma hk'e le, hehꞈ ve k'oˆ ce law. G'uiˬsha ve hk'aˬ hk'e tawˇ hkawˇ teˇ pehˇ pehˍ ve, some do not delight in God's word ce. Reading it, doing it, perform. Yawˇ k'oˆ ve teˇ pehˇ pehˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ leh k'oˆ le, hk'e a naˍ taw g'aw baˆ sheˍ leh hpehꞈ ce mehˍ. Hk'e ne apply maˇ te, hk'e ne maˇ yehˇ, awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ law ce. Haꞈ leh k'oˆ ve hk'e ne g'aw leh, hk'e ne yehˇ, hk'e ne maˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ, haꞈ leh k'oˆ ve nawˬ shiˍ la kehˬ shu a liˇ g'a maˍ piˇ gaˇ ve maˇ cawˬ yaˇ lehˬ, share tuˬ liˇ g'a tuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ haꞈ kaꞈ shu a liˇ haꞈ piˇ gaˇ sheˍ, nawˬ ponˬ ve kaꞈ shu a liˇ ponˬ piˇ gaˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ-oˬ laˇ ve nawˬ shiˍ la liˇ maˇ k'oˆ maˍ maˇ te maˍ awˬ ceuˬ hk'e, maˇ heˆ mehˍ shu a maˇ maˍ piˇ gaˇ heˆ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e pa taw, maˍ sheˍ teˇ maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ lehˬ, a nyi haꞈ ve pa taw leh shu a liˇ maˍ ve g'aw e teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, g'aw e teˇ yanˇ htaˇ, g'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le nawˬ haꞈ hk'aw e tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ, teˇ pehˇ pehˍ ve nawˬ awˬ to teˇ ceuˬ chehˇ la leh, hk'aw e tuˬ yaˇ lehˬ, oˇ hk'e te mawˇ e teˇ yanˇ htaˇ jump over taˍ tuˬ ce sho htaˇ hk'e ne ve g'aw bon maˍ liˇ maˍ k'ai leh, nawˬ haꞈ hk'aw e tuˬ ce nawˬ haꞈ shu sha nawˬ haꞈ awˬ ti nawˬ awˬ ti ceuˬ tcuh ve, oˇ hk'e skip yaˇ leh jump over taˍ tuˬ ce. Ngaˬ awˬ ceuˬ nyi hk'e te le ngaˬ ponˬ laˇ sheˍ teˇ ceuˬ mehˍ ngaˬ g'aˇ ve sheˍ, nyi heˆ liˇ taˇ te leh, tcuh tcuh meh hk'e ne maˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh na g'a leh maˍ sheˍ ve pa taw leh, jump over taˇ te skip taˇ te leh hk'e ne maˍ k'ai k'oˆ sheˍ, bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ k'oˆ ve lehˬ, their negative attitude brings spiritual defeat mehˍ. A nyi awˬ to hk'aw lo negative attitude cawˬ ve, a nyi bawˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a haw ce. Always positive, always win hpehꞈ ve. G'a haw, te g'a haw. Ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chi chehˇ-oˬ, ngaˬ g'a haw, te g'a haw, always positive hpehꞈ ve ce. Oˇ ngaˬ maˇ g'a, ngaˬ awˬ ve, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ teˇ chaw maˇ shiˍ. Nawˬ hk'e leh k'awꞈ dawˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve maˇ g'a haw ce mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha yawˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ yawˇ geh naˬ hoˉ te g'a ngaˬ g'a shiˍ yaˇ-oˬ tehꞈ, yawˇ laꞈ heˆ ve yanˇ htaˇ nawˬ g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Positive hpehꞈ ve ce, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo delight in God's word able to be conquered. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ cawˇ leh yehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. They are rejoicing in their hearts, says psalmist. Chiˇ mvuh sheˍ ve k'oˆ ce, ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ cawˇ jiˬ yaˇ leh yawˇ a leh shiˍ yaˇ-oˬ leh, bawˇ laꞈ sheˍ teˇ maˬ cawˬ ve teˇ liꞈ k'oˆ lo leh, Christian who delight God's word, love His word and Jesus and the Father as well. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hiˆ gaˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa Yaˇ hpu daꞈ kehˬ chi Awˬ pa haꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, hiˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ Awˬ pa haꞈ Yaˇ hpu haꞈ haꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ k'o lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ obey His word and victorious through His word. Obey te la yonˍ la ve lehˬ, victorious hpehꞈ ve yoˬ. G'a sheˍ, chaꞈ e chaꞈ naˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpehꞈ ve yoˬ. Let's claim the promise with praise. G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ sheˍ, g'a tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ tehꞈ laˇ sheˍ, nawˬ htaꞈ te piˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ce leh, liꞈ hpu leh leh vaˬ hkawˇ chi hkawˇ ma ve cawˇ sheˍ leh ve leh awˬ suhˍ awˬ piˍ leh leh vaˬ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ tuˬ mawˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw awˬ miˇ leh teˇ maˇ k'oˆ ce, depend on God's word ce mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh a nyi g'a vaˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ leh teˇ chi k'awˇ leh hiˉ chi k'awˇ leh awˬ hk'aw k'oˆ ce, Your word, O Lord, will last forever. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw Laˇ huˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Mvuhˇ naw ma loˍ co co yiˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma loˍ co co yiˬ chehˇ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, depend on God's word hpehꞈ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh a nyi g'a g'aˇ va sheˍ yaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo choˬ cawˇ ve teˇ ceuˬle le, co co maˇ yeˬ. Hpu shi co co maˇ yeˬ. Loꞈ co co maˇ yeˬ. Yehˬ co co maˇ yeˬ. Nawˬ hui awˬ to co co maˇ yeˬ. Nawˬ hui beauty a meh daꞈ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, teˇ nyi hk'e teˇ nyi maˇ daꞈ laˬ ve sheˍ, mawˇ ehˍ kehˉ ve sheˍ, co co maˇ yeˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma loˍ co co yeˬ yeˬ chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi g'a g'aˇ va sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi depend on g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ nawˉ ve a nyi depend on te mawˬ laˬ. G'uiˬsha teˇ maˬ leh a nyi depend on te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Many Christians do not depend on God's word as they should. Hkriꞈ yaˇ teˇ pehˍ hk'e sheˍ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ va chaw cawˇ htaˇ htaˇ le, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va cawˇ ve. Not depend on God as they should. G'aˇ va cawˇ ve yaˇ k'oˆ maˇ k'oˆ, i hehˉ awˬ hk'e maˇ te. Miˬ hk'a k'oˆ meh g'aˇ va sheˍ teˇ hk'e, teˇ hk'e awˬ G'uiˬsha g'aˇ va yeˬ ceˇ. Maˇ g'aˇ va ceh meh teˇ hk'e g'aˇ va leh teˇ hk'e awˬ nuˇ hk'aˆ awˬ g'aˇ va sheˍ. It's not good. Teˇ g'aˇ Saˍtanˍ leh G'uiˬsha nyi hkawˇ kawˆ ve a yawˇ competition hpehꞈ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh liˇ chehˇ laˇ. Pa cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon geh bon lawˇ g'awˇ taˍ mehˍ maˇ g'a ceh maˇ ve, nawˬ pa suh ngaˇ awˬ lo ve neˇ sha kawˇ teˇ hkeh g'awˇ taˍ. Yawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ te g'awˇ k'awꞈ te ve. Hk'e te maˇ te lehˬ, nawˬ G'uiˬsha everything lehˬ 100% depend on G'uiˬsha g'a te yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh yaw leh, they rely themselves te mehˍ. Yehˬ hk'a k'oˆ mehˍ, g'aˇ va sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ leh shu a liˇ g'aˇ va sheˍ awˬ chawˇ shawˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ hpaˇ maˇ heˆ ngaˬ ga maˇ lo ve, awˬ ceuˬ hpaˇ maˇ heˆ ngaˬ shiˍ ka maˇ lo ve, awˬ ceuˬ hpaˇ maˇ heˆ ve ngaˬ ve awˬ moˍ k'awˆ k'ai k'o hk'a maˇ cawˬ. Hk'a leh shaˍ g'awˇ tuˬ, miˬ hk'a k'oˆ mehˍ miˬ hk'a shaˍ g'awˇ cawˇ ve awˬ mehˍ. G'uiˬsha geh shaˍ g'awˇ leh miˬ hk'a k'oˆ mehˍ awˬ to shaˍ g'awˇ cawˇ ve yoˬ. A shu teˇ shu naˬ hkawˇ leh yiˇ leh, mvuhˇ tuˬ yiˇ leh shaˍ g'awˇ laˬ ce, leh mvuhˇ tuˬ miˇ leh yiˇ leh shaˍ g'awˇ ve, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ laˬ ce. G'uiˬsha naˬ beuꞈ g'a shaˍ g'awˇ leh miˬ hk'a awˬ to yiˇ shaˍ g'awˇ g'a tuˬ awˬ hk'aw haˉ te tuˬ ca ce. Te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ cawˬ ce, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. And they fell ce mehˍ. Yehˬ hk'e kaˇ te leh yehˬ dawˇ laˬ haiˬ hpehꞈ maˇ ce. Not conquer with spiritual battle. Co ha hk'aw bawˇ la yaˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ lawˬ. If we need to conquer, we must depend on God's word. Nyi nawˬ g'aˇ gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo, co ha hk'aw g'aˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ depend te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a va, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo te g'a lehˬ, nawˬ te ngaw ceˇ hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve htaˇ, nawˬ g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. Try again, never fail ce mehˍ. Nawˬ cuˇ caˇ leh te ngaw ceˇ nawˬ maˇ g'a maˇ cawˬ, nawˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. There has not failed, like, one word of all his good promises. Ka naˉ nyi teˇ maˇ le, tawˇ hkawˇ teˇ maˇ le, te ngaw ceˇ, never fail. Teˇ maˇ g'a maˇ te ceˇ, awˬ tiˉ g'a te g'a ceˇ, G'uiˬsha ve promise ma k'oˆ laˇ ceˇ. Ka tiˉ tawˇ hkawˇ nawˬ te laˇ ceˇ, oˇ ce G'uiˬsha k'oˆ laˇ ceˇ, cuˇ leh te ngaw, nawˬ teˇ maˇ le le, fail maˇ te awˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ maˇ te awˬ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ Jawˇmawˇ liꞈ 1 maˇ te leh 56 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, cuˇ caˇ ngaw lehˬ, In this life, nothing cannot be trusted. Possession fail, pleasure faded, popularity fall, and people start to lose strength. Miˬguiˬ chi htaˇ awˬ g'aˇ htaˇ life awˬ hk'aw lo nothing cannot be trusted. Teˇ ceuˬ le le nyi yuˬ maˇ g'a ve. Nothing cannot be trusted ve, possession leh cawˇ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ awˬ teˇ nyi ve. Awˬ nu pleasure lehˬ, ha lehˬ shiˍ dawˇ sha tuˬ ve le teˇ nyi gaˇ ve mehˍ ve sheˍ yaˇ. Nothing cannot be trusted. Popularity lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ le teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve luˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ le maˇ cawˬ hpehꞈ ve awˬ nyi ve. Nothing cannot be trusted. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ maˇ hpehꞈ le awˬ hk'aw lo sheˍ, miˬguiˬ sheˍ leh shaw k'oˆ shaw nu, shaw shaˉ ve shaw tuˬ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ ve, chehˇ ve k'o, hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi yuˬ te cawˇ sheˍ awˬ to awˬ hk'aw lo lehˬ, But the word of the Lord endure forever. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. 1 Peˍtruˆ 1 tehꞈ 15 k'oˆ piˇ leh, Do you depend on God's word? Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a maˍ chehˇ laˇ leh k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, tehꞈ nyiˇ nyi hpawˇ cawˬ ve htaꞈ shawˍ, so shawˍ, tcuhˆ jaˇ lehˬ, tcuhˆ jaˇ shawˍ ce, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ, black horn te leh, teˇ chi nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ a nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, pa ngaw a shuˍ ce, heh meuˇ a shuˍ ce lehˬ, a miˍ a shuˍ ce, awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ awˬ liˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ shu awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve pa taw leh, g'aˇ shu awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'aˇ hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, Noˉaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve pa taw leh yawˇ g'aˇ sheˍ. Moˉseˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve pa taw leh yawˇ g'aˇ sheˍ. Yawˇshuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw, yawˇ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh yawˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Yoˇsehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ nyi ma hk'aw lo dawˇ ve pa taw leh yawˇ g'aˇ sheˍ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh yawˇ g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo dawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le g'aˇ sheˍ nyi, sheˍ sheˍ mawˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, depression awˬ pon dawˇ a gaˇ ve g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Depression, anxiety lehˬ, peer pressure cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve liˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Anxiety, worry teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ sheˍ leh awˬ ceuˬ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh nawˬ bawˬ sheˍ shuˍ le maˇ k'awꞈ bawˬ sheˍ. G'uiˬsha ve shawˍ k'oˆ laˇ sheˍ, the truth will set you free ce lehˬ, hteˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ pa taw leh nawˬ htaꞈ set you free. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hteˇ cawˇ, the truth will set you free ce lehˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ yuˬ k'oˍ a g'a sheˍ ce lehˬ, the truth is God's word. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. The truth will overcome temptation. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. The truth will defeat evil devil. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˇ jaˇ ve pa taw leh, Saˍtanˍ neˇ haiˬ nawˬ g'a teˇ yanˇ htaˇ nawˬ g'a sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. The truth will defeat evil possession, evil mind, evil. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, oˇ ve evil possession lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ shu hk'a g'a yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo mvuhˇ nehˉ awˬ hk'aw lo dirty lehˬ, dirty maˇ daꞈ sheˍ lehˬ, pure maˇ heˆ lehˬ, dirty hpehꞈ sheˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lo hk'a g'a yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a liˇ dawˇ mawˬ chehˇ sheˍ g'awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ heˆ, awˬ hk'aw hpawˇ co a hpawˇ, G'uiˬsha caꞈ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ geh la leh, shu shaꞈ chehˇ sheˍ, beˬ lawˇ chehˇ sheˍ, pa haˍ laiˉ ceuˬ nawˬ co a hpawˇ la leh attack chehˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ ve htaꞈ teˇ ceuˬ le le a nawˬ pa ngaw yuˬ leh, dawˇ sha leh kaꞈ a miˍ k'o leh shaw toˇ hk'a ve hk'a gaˬ lehˬ, tehꞈ miˇ nyi hpawˇ cawˬ leh awˬ tcuhˉ maˇ heˆ hk'a gaˬ, nawˬ teˇ ceuˬ le nawˬ g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ ve, nawˬ co a hpawˇ g'a ve g'a ve, maˇ g'a maˇ hpehꞈ a nyi g'a g'a lawˬ co a hpawˇ maˇ g'a k'oˆ ve, a nyi maˇ hpehꞈ a, g'a hpawˇ a nyi chehˇ ve, shu hpawˇ a nyi taˇ chehˇ ve, shu ve k'oˆ ve mehˆ yaˇ sheˍ, g'a sheˍ leh k'oˆ ve lehˬ, liꞈ hk'oˆ kaꞈ sheˍ, celebration sheˍ, a lehˬ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, a meh chaw yaˇ vaˇ yaˇ k'oˆ ve chaw chehˇ nyi maˇ heˆ laˇ lehˬ, yaˇ miˇ maˬ nehˬ a ve, ve maˇ lo ve Central Job maˇ ve Indiana ve lehˬ, a meh chaw maˬ nehˬ g'a tuˬ ve, yehˬ laˇ htaꞈ maˇ laiˉ k'o taw mehˍ yehˬ taˍ nyi sheˍ, firefighter ve fire truck ve, pehˉ mvuhˇ ve laꞈ cuˇ chi taˉ leh ready lehˬ, g'a hpawˇ ve celebration ve, laˇ htaꞈ maˇ la leh, a laˇ htaꞈ k'oˆ ve, g'a hpawˇ ve a lehˬ, shu hpawˇ ve, a nyi hpehꞈ bawˆ yaˇ lehˬ, a shu leh maˇ k'oˆ shu hpawˇ ve a nyi, mehˆ g'uˇ tawˆ yaˇ leh emotional cawˬ yaˇ lehˬ, chi pa taw emotional maˇ cawˬ leh, a nyi ve, a lehˬ hpawˇ sheˍ, cawˬ liˇ lehˬ a lehˬ hpawˇ cawˬ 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 lehˬ, G'uiˬsha g'a ba sheˍ, teˇ ceuˬ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a sheˍ ve nyi ma hk'aw lo, teˇ ceuˬ lehˬ k'oˆ a sheˍ lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh yaꞈ nyi, awˬ leh chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cawˬ laˬ ve g'aˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve a, a nyi laˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ leh a nyi ma cawˬ pa taw, G'uiˬsha ve g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ chi teˇ shiˍ k'ai kiˇ la kiˇ teˇ kaˇ ve kaˇ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve lehˬ, a sha g'a sha ve leh mehˆ shiˍ ve awˬ bon jaˇ G'uiˬsha ve cawˬ.